deu batèu! Aquí las pòchas de garric, que vau servir per far lo batèu, per se qu'anarà bien. De qué ne pensas? Quauque causa, eh? Bon, coma aquí vau anar. Calguèt aquò de baston per far la longor, quoi. Cada dos còps, e ben, aquò fa un plec, l'autre dos còps arriba al mièg, e l'autre dos còps après arriba a l'autra plegadura. E l'autre dos còps, e la fin de, lo cadre pòsse, la fin de la longor. E ara, amb le fuòl, fau lo mièg de sul costat, per clavelar le bòrd. De lo veire trabalhar mon grand-paire, èra talament interessat a aquò que l'agachave, tota la causa que fasiá, agachave bien cossí li fasiá, e que venguèt coma aquò, quoi. Cobrissián de garrit, l'explotavan dins l'annada, après òm esperava après cinc o sièis meses davant de l'emploiar, que siá un pauc sec, pas tròp non plus, que cofla tròp, aquelas pòsses s'engondolavan après. Ramon, Roger, pòt venir ajudar? José, pòrta-me la corba. Va tout à fait bien. Podèm cavilhar. Cal metre las corbas e cal far lo trauc amb lo talhaire, guidon. Metre las cavilhas. Comença per aquela del mièg. Se ne'n cau tres, quoi, per l'amor de, davant de lo barrar, quoi. Tres corbas dins lo mièg del batèu. E ben, encara aquí lo podèm barrar. E la brusa aquí. Vau sarrar lo costat aquí ara. Oh, lo sabi. Oh! Foment de far de brut. Pas tròp viste. Que me prenga lo plec. Bon, ara si lèva, alòrs. Atencion que vos escape la carta. Atencion que lo barra escape pas. Ahí, no. Ouais, bien. Ah, allez, pas pro, vale, voilà. Passa ben. Si, pas cuire. Là, voilà, hop. Eh ben, va plan, bravo. E cal despunciar per barrar lo trauc de las tachas. Après ça, fau un talh a las cavilhas. Un còp que son trascunhadas, e un còp a las cavilhas. E destrascunha tanben. Cada particulièr aviá son batèu, e aquò èra per traversar d'un costat a l'autre, totes avián d'embe d'un costat o de l'autre, e fasián lo trafic sus la ribièira. Passavan las cabras, mème i passavan de pòrcs, mème, de l'oèst, de lo fen. Se'n servián per pescar, naturalament que tot lo monde pescava, un pauc. que me plasiá, quoi, de trabalhar lo boès, aquò m'a totjorn plagut. Mème enquèra.